Taagepera kirik on ehitatud aastal 1674 ja selle kiriku ehitamise taga on mõisnik von Stackelberg. Kõneldakse, et von Stackelberg oli sattunud merehätta ja tõotanud pääsemise puhul kiriku ehitada. See on rahvajutt, aga rohkem või vähem siis aluseks meie kiriku valmimisele. Ja von Stackelbergist tuletatakse ka Taagepera nimi. Kuigi hiljem mõisnikuks siin sai von Strück, taas üks von Strückide perekonna harudest. Kirikut on teeninud kogu aeg Helme koguduse õpetajad ning organistid, köstrid. Kuigi Taagepera kogudus sai iseseisvaks koguduseks kas 1928 või 32 tollel ajajärgul nondel aastatel. Ja seda iseseisvat kogudust on siin oma nõukogu, oma juhatus tänaseni püüdnud uhkelt ja hoolsalt juhtida, hoida, oma kirikut ja kogudust siin majandada. Samas meie tegevusedki Helme ja Taagepera koguduste vahel on aeg-ajalt ka läbi põimunud. Osaleme teine teisel pool üritustel ja eriti kindlasti korraldame üheskoos väljasõite. Niisiis kogudust on teeninud siin enamasti Helme koguduse õpetajad. Siiski 30. aastatel oli siin abivaimulikuna aktiivne ka Ain Eenmaa, kellest saame lugeda hiljuti valminud raamatust Mitu sõrme on Jumalal. Tema pidi siit lahkuma 45. aastal nõukogude repressioonide tõttu. Kiriku oreli autor on Kessler. Orel on valminud 1860. aastatel, kui ma ei eksi, siis 1863. aastal. Ja nii meie orel kui ka kogu kirik taas köidab inimesi siin võõrustama, korraldama ja külastama kontserte. Pakutakse ennast siia esinema nii orelil kui laulukooridena ja tullakse meeleldi esinejaid kuulema. Siin see kiriku arhitektuur on ümarkaarne, nii ümarkaares meie aknad kui ka uks. Kirikutorn on kaheksakandiline. Kiriku sisustus enamasti ikka juba pikemast ajaloost pärit, aga need puidust kroonlühtrid on alles aastast 1990 või umbes sellest ajast, sest alles tollest ajast jõudis ka elekter siia kirikusse. Kroonlühtrid valmistati omaaegses EPT-s veel tolle EPT tegevuse lõpuaegadel. Kiriku renoveerimist on tublisti tehtud sellel sajandil. Eks seda sajandit on ju olnud ka nüüd juba üle paarikümne aasta. Ehk siis sajandi alguses kohe oli põranda vahetamise aeg ja paigaldati pinkide alla elektriküttekehad. Aga tänaseks juba oleme kaks talve nautinud soojust õhksoojuspumpadest. Ja kiriku katuse ning torni renoveerimise tööd tehti tublilt aastaks 2008. Kiriku välist valgendamist on tehtud viimasel aastakümnendil paaril korral. Koguduse liikmeannetajaid on olnud läbi aegade sajaringis
tänasel päeval jääb ehk 80-90 vahele. Jumala teenistusi peame siin harilikult 2 korda kuus, talveperioodil 1 kord kuus. Ja niisuguse rütmiga suudab kogudus siin päris aktiivselt kohal käia, oodata õpetajat, oodata Jumala teenistust ja osaleda siis siinsel Jumala teenistuslikul tegevusel. Ja kiriklike talitustega oleme olnud ka küllaltki aktiivsed, kuigi aastati vahelduvalt ja erinevalt kord laulatusi toimunud rohkem kord vähem, aga kirik paelub köidab inimesi siia tulema. Taageperas kalmistu on samuti paar sajandit juba vana ja kalmistu hoopis kaugemas teises otsas köidab tähelepanu hauakabel, kus puhkab Mats Erdel koos oma perega ja kus on ka selgituseks tahvel Mats Erdellist kui esimesest Eestisoost mõisaomanikust siin Helme kihelkonnas. Samuti meie kalmistul paneme tähele seal Mats Erdeli lähistel Hella Foolijoe vanemate puhkepaika ja Hella Foolijogi sündis siin Taagepera mail, aga suure osa oma elust viibis tema Soome maal. Mõne aasta elas Soomes Hauhos ja sel viisil oleme just leidnud ka omale sõpruskoguduse Hauhost või nemad on just meid üles otsinud ja leidnud ja need sõprussuhted loonud ja tänaseni aktiivse ja väga toekana meiega hoidnud. Siin kirikus aga veel paneme tähele altarit koos 4 sambaga, koos ehk üsna tavapärase lihtsa altarimaaliga, kus kujutatakse Golgata stseeni, aga siis veel ülal näeme 3 nurka, mille ümber säravad auhiilguse kiired. Eks 3 nurk kujutab 3 ainu Jumalat, aga Jumalale siin altakse siis selge nimi heebrea kirjaga, kust siis tähtähelt saame lugeda Jehova, mis tänaseks piiblis on meil kõikjal tõlgitud issandaks ja võime siis hääldada ka Jahvee. Ehk siis Jumala nimi Jehova, 3 ainus Jumal 3 nurgana, ning oma auhiilgusega säramas meie Taagepera kiriku altari kohal. Ja kuivõrd Taagepera koguduses siis ikkagi on seda teenimist korraldatud ka juba terve pikk aeg Helme koguduse juhtide poolt, et võis siin küll õpetaja pidada Jumala teenistusi, tulid koos köstriga siia, aga küllalt tihti õpetaja saatis köstri üksinda siia kogu Jumala teenistust pidama. Siis on ka siin tähelepanu pööratud rohkem köstritele, on siin kiriku seinal jäädvustatud mälestused köster Tõnis Rosenbergist, peamiselt tema tegevus 19. sajandist ja samuti köster Andres Rusist. Pärast neid oli siin ju veel aktiivsena siis köster Karl Tuvike. Tema tegevus oli kindlasti rohkem siiski Helmes, aga õpetaja Uustal aegajalt saatis teda siia Jumala teenistust pidama. Tõnis Rosenberg ja Andres Rusi on oma põhitegevusega olnudki just siin Taagepera koguduse piirkonnas. On meil kirikus ka juba ajalooliselt olemas ühel pool küljes kantsel, mida tänaseni õpetaja kasutab jutlustamiseks aktiivselt ja teises küljes selline lugemispult, mida köster kasutas Jumala teenistuste pidamiseks
mis tänasel päeval eriti enam kasutust ei leia. Enamasti siin peavad Jumala teenistust vaimulikud, väga harva kaasatakse ilmikuid mõnd Jumala teenistuse osa pidama.